Hai, selamat datang di channel Lolan Nano Store. Kali ini kita akan membahas produk Aula Gaming Mechanical Keyboard SI2012. Aula Keyboard Gaming Mekanik hadir dengan Blue Switch yang memberikan respon feedback yang baik pada saat penggunaan. Desain konsise dengan panel logen yang terintegrasi membuat keyboard ini sangat kuat dan tahan lama. Dilengkapi dengan tombol FN untuk membuat beberapa tombol fungsi. Sekarang kita lihat fitur-fitur pada produk ini. Mechanical Keyboard. Keyboard ini menggunakan Blue Switch yang memberikan respon feedback yang cepat dan akurat. Setiap keystroke menjadi lebih terpresisi daripada keyboard pada umumnya. FN Key. Keyboard mekanik ini dilengkapi dengan tombol FN yang berguna untuk Anda membuat beberapa tombol fungsi lainnya guna memudahkan pada saat pengetikan ataupun bermain game. Sensitive Key Response. Keyboard mekanik dari Aula ini menghadirkan tombol-tombol yang nyaman untuk jari-jari tangan Anda. Metal Panel. Aula Mechanical Keyboard terintegrasi dengan desain panel metal yang membuat keyboard ini sangat kuat, tahan lama, dan tingkat resistansi yang tinggi akan goresan. Plug yourself into the experience. Keyboard mekanik ini menggunakan koneksi USB untuk pengoperasiannya. PKG Contents. Di dalam paket pembelian, Anda akan mendapat 1 unit Aula Gaming Mechanical Keyboard SI2012. Berikut spesifikasi untuk produk ini. Produk ini hadir dengan tampilan warna black. Keyboard type Mechanical Keyboard. Connection USB 2.0. Power supply DC5V less than 200 mAh. Software support Windows XP Vista 7/8 macOS. Produk ini memiliki dimensi 36x12.6 x 2,8 cm. Cable length about 2 m. Orders. Key number 87. Key root 4,0 mm. Produk ini tersedia di toko kami di Lolan Nano Store. Anda bisa mengunjungi website kami di lolannano.com atau berbelanja di marketplace kami di Tokopedia dan Lazada. Link produk kami sertakan di kolom deskripsi di bawah. Jika informasi ini bermanfaat, boleh tekan tombol like, dan jangan lupa juga untuk subscribe channel ini untuk update produk terbaru dari kami. Selamat berbelanja ya teman-teman. Sampai jumpa di video kami berikutnya.